Üks puugust otsast ei või õune võtta. Kõik koht õunapuid täis on üks puugust ei või võtta. Ikka läheb tele puugale. Aga nad kavus on üks puugust, kurat ei või õune. Rauna, siin... Mis sa sekaad vahele, kui ma suga räägin, eks ole? Kurat küll üks puu, näed ikka selle kava. Kõige vahem puu, võtsid sealt, ei võta õunad ikka selle kava. Tasa, naine. Mida? Mis teile enda kaitsiks öelda, no? Üks juhul, mis see... Mis sa välised siis, kui mina sinuga räägin? Sina oled vaid, kui ma sinuga räägin! Kuule, sina vaid, laske lahti mind! Siin me nägeme siis, et Aadam ja Eeva ei suutnud siiski kiusatusele vastu panna ja... Võtsid keelatud puu otsast keelatud vilja. Jumal küll! No, kuule sa! Ära nüüd niimoodi pahand, eks me kõik teeme vigu, noh? Võtsid ühe, ma võin sulle näha ühe enda õuna anda. Kuule te, jätame nüüd. Jätame nüüd. Kuule, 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 me nüüd lähme? Oh, ma ei tea, mis sa arvad? Ma ei tea. No, mul väsib käsi tegelikult ära tasapisi. Kuule, see on tõesti vähe kotib päris. Aga, vaatame äkki mere ääres. Või noa juurde? Ma ei tea, noa juurde äkki, jah? Just tulin. Filmi. Oh. No tere külamees! Oi, servus vanapoisid! Servus, servus! Kuidas kämmal käib, kuidas kämmal käib? Ei, kuule, töiselt. Töiselt läheb. Ei, mul ka töiselt, ma käisin Mooses juures just kirvest. Aga kuule, mul aeg juhtus, töö vajab tegemist! Aga kuule, palju sul praegu tehtud on vaja? Võrti tulge, poole tunni pärast. Poole tunni pärast? No teeme väikse puhkus. Pane praegu kaamera kinni. Pane kaamera kinni, jah? Okei.